Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Balik lagi di channel gua Sultan Arliansyah. Kali ini gua mancing lagi nih guys. Kali ini mau mancing gaplean guys. Biasa gaplean 3 jam, tiket murah meriah aja, tiket 150.000. Ini umpannya kita pakai umpan biasa nih. Ini kroto cuman goceng. Kita campurin nanti es empang sama esen. Jadi guys, esen ini guys, masih penasaran, kita coba-coba terus esen ini. Oke, langsung aja kita aduk umpannya. Ini umpan saya buat berdua ya, jadi saya aduk semua. Kalau buat sendiri kemungkinan saya pakai seperempat aja. Ini minyaknya saya pakai semua. Oke, kita aduk semua. Ini ada pakai air biasa aja. Goceng gua. Mau beli lagi, tambahin sono. Kita pakai esennya 13 tetes. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Oke, 13 tetes aja. Kita aduk-aduk pakai rata. Sekarang kita buka peletnya. Keluar semua peletnya. Aduk-aduk terus guys sampai rata. Ini saya masukin lagi supaya cepat mengembang. Saya masukin lagi. Terus begitu diempang saya taruh lagi. Kalau kalian nggak mau ribet, yaudah taruh aja, diemin di wadah, terus kalian endepin supaya dia cepat mengembang.
Kalau pakai umpan ini saya saranin tuh pakai kailnya rangkaian kail 2 guys, yang satu agak gantung, satu dasar. Itu ikan makannya cepet kalau kayak gitu. Setelan juga pengaruh. Oke, ntar kerotonya kita campurin di empang guys. Oke, langsung sampai ketemu di empang.